mise a' faicinn, chan eil tòrr misneachd ann dhan fheadhainn òg an-diugh a bhith croitearachd. Ma tha obair eile aca nas fhasa. Stephen, a bheil aige? Well, tha mise a' call I think clever. Bidh sinn clear an taobh sin, no. Thill sinn air ais an seo às dèidh 10 bliadhna air falbh. Agus aig an àm sin bha an triùir nighean againn, 's bha an dàrna tè deiseil son a dhol dhan sgoil. Bha sinn a' smaoineachadh gur e seo an dòigh a bu làidire a gheibheadh i an Gàidhlig agus Gàidhlig mhath. Sìos gun an tobar. Dè mu dheidhinn? Càit mar sin? Sìos gun an tobar. Tha fios agam. Cha robh thusa riamh an seo, Sean. Tha fios agam. Cha robh mi an seo riamh. Ach tha fios agam. Tha fallain làidir againn gus am bi eòlas aig a' chlann air eachdraidh na bhàtaichean, cò h-aon a bha daoine a' dol a-mach gun a' mhòintich. Agus tha sinn ag innse tòrr air seòrsa daoine a th' ann an Tighean, 's cò às a thàinig iad, 's tha ceangal nas fheàrr aca ris a' bhaile, 's ris an sgìre, agus na seòrsa daoine a bh' ann an seo. Ged 's e clann-nighean gu lèir a bha san teaghlach againn fhìn ag èirigh suas an seo, agus ged nach robh balaich san teaghlach, cha robh sin a' ciallachadh nach robh sinn a' faighinn às gun a bhith a' dèanamh mòine no feur no togail a' bhuntàta. Cha robh cothrom againn a bhith a' falbh airson na làithean saor ach, uill, 's dòcha as t-samhradh bhiodh sinn a' dol sìos a Bharraigh 's a' cur pàirt aig an fhèis an sin agus dh'fheumadh sinn a bhith ag obair air a' chroit, dh'fheumadh sinn a bhith a' dèanamh an fheur. Bha sinn a' dèanamh mhòine a h-uile Biddy, agus bhithinn-sa a' dol a-steach gun a' mhachair a dh'iarraidh a' chrò tron an t-samhradh, agus 's e rud math a bha sin, air a sheallas tu air ais, 's e rud math a bh' ann. Ach aig an àm, tha mi a' creidsinn, gu h-àraid a' mhòine, cha robh e a' còrdadh rinn cho math ri sin. Tha mi a' creidsinn gur e dìth-obair an rud as duilghe a th' ann a bhith a' fuireach an seo. Cumaidh e sinn ann a sheo no cuiridh e air falbh sinn. Mòr-chuid dha na dachaighean tha an dithis ag obair, an leòr den chothrom. Feumaidh am boireannach a bhith ag obair airson airgead a thoirt a-steach dhan an taigh. Chan urrainn dhut an croitearachd fhèin airson cumail do dhachaigh 's cumail do theaghlach idir, feumaidh obair a dh'fhaighinn, 's tha mi a' creidsinn nach eil dachaigh ann a-nis nach eil aig a' bhean a bhith a' dol a-mach a dh'obair. Bhon a dh'fhàg Iain an college ann an dìreach pìosan an siud 's an seo. Bha m' athair a' cumail an dachaigh 's an teaghlach a' dol leis a' chroitearachd 's ag iasgach 's an clò. Agus bha sinn a' marbhadh na caoraich againn fhìn. Agus bha e a' dol a-mach air an eathar as t-samhradh, 's bhiodh e a' cumail a' freezer làn le leabagan 's tha cuimhne agam a bhith a' gabhail souse agus ceann propaig a bhiodh mo mhàthair a' dèanamh, 's bha sin a' còrdadh rium math dha-rìribh. 'S ann à Lìonal a bha m' athair, ged nach eil e beò an-diugh, saoilidh mi gu bheil e gu math faisg orm fhathast. Nuair a bha mi fhìn beag 's ag èirigh suas, bhithinn a' dol a-mach gu na h-ùirteach gu math tric còmhla ri m' athair, gu h-àraid a-mach gu na h-àirighean 's Àirigh a' Bhealaich 's a' Chluisean Fiosraich, agus tha ceangal mòr agam ris na h-àiteachan sin an-diugh. Dearg. 'S e dearg, ach feumaidh tu ràgan an sin a dhèanamh thall an sin, agus an uair sin cuir dath dearg. 'S ann às na Gearrannan a thogadh mise agus 's e croitear a bh' ann am athair, 's bhiodh e cuideachd ag obair air a' bheairt. Agus nuair a chaidh mi dhan sgoil, cha robh facal Beurla agam. Agus cha bhruidhneadh an tidsear facal Gàidhlig rinn, so tha cùisean air atharrachadh gu mòr an-diugh, oir tha cothrom aig a' chlann bruidhinn an cànan fhèin nuair a thèid iad dhan sgoil. Anns an sgoil seo, 's e iarrtas bho na pàrantan a dh'adhbhraich gun tòisich sinn air an ionad Gàidhlig, agus cha b' e iarrtas a thàinig bhon luchd-teagaisg a bh' ann idir. Pink. Sin na mucan, mucan, trucks, racing cars. Tha feadhainn dhen a' chlann a th' againn a-staigh seo a' tighinn à taighean 's à dachaighean às a bheil Gàidhlig air a bruidhinn, ach tha feadhainn aca cuideachd a' tighinn à dachaighean às a bheil facal Gàidhlig ann. Agus tha mi mìorbhaileach mar a tha iad ag ionnsachadh 's a' togail a' chànain leis na tha iad a' cluinntinn anns an sgoil, bhon tidsearan agus bho chlann eile. Cha b' iongnadh dhut fuireach sna dailean, càiteach fearann a' chòmhnaird, far an itheadh tu an t-aran is far an gearradh mòine, seach òl a dh'fhàgail na tìre, far an fhuair do shinnsirean beòshlaint, 's far nach caitheadh mathan ort caora measg an fhraoich air a' mhòintich. I think the thing I love most about it is that it's the only place I think I could live where I can really be me, the all-round person that I am. I'm getting the chance to kind of go out in all directions. sessions and be 100% who I am, 'cause I've got the music side's getting satisfied now. I've got the bagpipes and I'm a bit more outgoing than the other bagpipers, and I think I'm kind of bringing them out and making them do stuff they wouldn't dream of doing. And I'm getting a lot of excitement and buzz out of that. And then if I was on the mainland, there'd be, you know, people that were much better at doing cartoons than me, and people that were much better at playing the pipes than me, and people that looked a lot more exciting than me. But I think up here I'm just a sort of right combination. I can just do what I want and be what I want. And another thing, I suppose, that if I was anywhere else in Scotland, I'd get laughed at for galloping around the machair on a Shetland pony. I don't give a damn up here. Nobody else does either. They don't laugh at you for things like that up here. They just accept, they let you be yourself and be a character, and you can get away with that up here. Uill, chan eil tòrr obair an seo ach an iasgach. Rud beag ann an còitean. Bha mi bliadhna san North Sea ag obair air standby boat aig Oil Rigs. Bha e glè mhath aig an àm. Bha airgead math ann. 'S bha tìde dheth, a bha math dha-rìribh, cha robh thu ag obair ach ceithir seachdainean, 's bha ceithir seachdainean eile. Cha robh thu ag obair ach 8 a thìde san latha. Ach chan e sin at the end of the day, cha robh. Cha robh e car còir ri faicinn bhon a' chot end of France. Uill, 's e rud as miosa, 's e droch thìde. 'S ann a nì mi tòrr de thìde na thìde 's a tha tarraing a dhìon. 'S mar a chanas sinn, an cot end a-mach. Hole in the stocking, mar a chanas tu. Tha tarraing a dhìon 's chan eil càil ann. Stocainn a-mach ri do thaobh. Chan eil mòran a' phocaid, chan eil cot end aig a-mach an oifis. Tomhas a' chot end againne. That's one toe lost. Sin rud as miosa. Sin rud as tàbhachdaiche, come on. Bha 20 bàta ag obair an prògram seo, sin an tràbhaidh. 'S ann gu lèir, o, bidh suas ri 15, eadar Steòrnabhagh 's Brèibhig, ag obair an crùbag, 's ag obair an iomall. Agus an fheadhainn à Steòrnabhagh, tha cùisean an dèidh cho dona 's gum feum tu bhith ag obair fad an t-seachdain. Feumaidh daoine obrachadh Disathairne, feumaidh iad obrachadh weekend. Tha cùisean an dèidh cho dona ri sin. Tha sinn a' cur am prògram againne air falbh chun a' mhainland. Tha iad a' faighinn am prògram a h-uile latha, a h-uile h-oidhche. Fàgaidh sinn aig 5 anns a' mhadainn. Tha sinn air ais a-staigh mu 8 no 9 an oidhche. 'S am prògram sin a' dol air pallet, 's a' dol dhan làraidh, 's a' falbh air ferry a' chiad rud an ath mhadainn. Ach na rudan as fheàrr dheth a chì thu ann a' chot end sin air bòrd. Sin an rud a tha math. Sin an rud math, nuair a thàinig thu a-staigh, 's can gu Bha mi an uair sin ri do thaobh leatha. Nam biodh i a' tighinn às a' Ghàidhlig, chuireadh i a-mach 10 chlachan. 'S gun tàinig sinn gan leughadh thìde às a dèidh. 'S gu bheil 14 chlachan no 15 chlachan againn. Sin rud math. Dèan a' chùis an uair sin ri do thaobh. Tha job satisfaction. Tha amannan ann a tha gu math depressing, 's gu math bhith ag ràdh riut fhèin, cò tha mi a' dèanamh an seo? Nach mi a tha daft? Nach i deireadh a' bhàthaich 's a' bhàthaich. B' fheàrr leam bhith aig muir. Bha sinn an-dràsta ann am Baile Lìonail, ann am meadhan Baile Lìonail. Bha bùth ann a sheo bho dh'fhosgail i an toiseach ann an 1893. Ò, 's e àite a tha sa bhùth fad am biodh an saoghal ga chur ceart. Bhiodh gu dearbh ann tro na bliadhnaichean agus fhathast. Bidh feadhainn a' cruinneachadh bho àm gu àm agus mar a tha mi ag ràdh, gnothaichean an t-saoghail ga chur ceart, fhad a bhios gan àithi, do dh'fheadhainn a' bhaile a' cruinneachadh. A' comharrachadh mu thimcheall rud sam bith. Ach chan eil e mar a bha. Chan eil e mar a bha, tha cuimhne agam fhìn, an àite a bhith, bha e gu math triopailt agus crowd de dh'fheadhainn a' bhaile a bhith a-staigh aig an aon àm, agus iadsan a' dol air adhart le comharrachadh fhèin, fhad 's a bhiodh gnothaichean na bùtha a' dol air adhart cuideachd. Ach bha amannan glè dhuilich san sgìre a bha seo tro na bliadhnaichean. Gu sònraichte àm a' chiad chogaidh agus eadar an dà chogadh. Bha tòrr bochdainn. Bha bochdainn mhòr anns an sgìre. 'S bha sin air feadh an eilein an uair sin. Nuair a dh'fheumadh daoine falbh gu tuath an t-saoghail, 's mathaid airson gum faigheadh iad an cosnadh. Cha d' fhuair mise riamh dhan an àite san robh iad ron a sin, mar thoradh air na chaidh a chall agus na dh'fhalbh gu tuath an t-saoghail. Uill, 's e call dhan an sgìre a bh' anns a h-uile duine, a h-uile duine a dh'fhalbh gu tuath an t-saoghail. Yeah, agus 's e call mòr a bh' anns an sgìre dha na chaidh a chall co-dhiù le na cogaidhean. Chan e do bhòidhchead no d' àilleachd, tha mi an-dràsta a' feuchainn, ach nach fhaic mi gu bràth thu, latha Sàbaid no seachdain, sin cho fada bho chèile 's an cruinne 's a cho farsaing, sin gun sgrìobhadh, gun leughadh, o, gun sgeul a chur ceart rinn. Ann an seo shìos bidh stòbh a bh' againn. Deas gu leòr. 'S ann a-nis gum faigh sinn na seasamh 's na suidhe, chan eil fhios nach bi iad a' dannsa an-dràsta a-rithist. Shìos ann an seo, 's ann anns a' chidsin againn agus teine mòr fosgailte gu leòr. 'S ann a' smaoineachadh an rud as motha a bhios a' tachairt dhuinn, 's e a' chlann ag ionnsachadh dhuinn na h-ionnsramaidean. Na h-ionnsramaidean a bh' againn uaireigin ann an seo. Fìdhle a' dol, 's a' melodeon ann, 's a' chlàrsach, 's na pìoban, agus gu h-àraid an-diugh tha giotàr a' tighinn a-steach. So, a h-uile càil a tha sin ag obair còmhla ri chèile. Rud beag dannsa agus teagasg òrain a chois. Is ma gheibh sinn a h-uile càil a tha sin a' dol còmhla, tron a' gheamhradh, bidh sinn toilichte, agus nuair a thig sibh air ais an seo, bidh e deiseil againn agus cupan tì còmhla rinn 's ith sinn timcheall an teine. Seo a-nis. adhbhar air an sgàth sin, chuir an eaglais às. Tha an eaglais Phròstanach, chuir iad às dha na h-ionnstramaidean gu lèir leis an Reformation. Loisg iad a h-uile càil a bha sin. 'S cha robh dòigh aig na daoine a' cumail a' dol a' cluich na puirt a bha seo. So 's e a rinn iad ach chuir iad iad ann an dòigh is gun gabhadh iad a bhith a' seinn, 's chaidh puirt-à-beul a dhèanamh. Nise, a' chuid as motha de na puirt a th' againn air a' Bhaile Òidean, 's e puirt-à-beul a th' ann. 'S ann ag èirigh suas dhan bhealach ann an Siadar, bha fios agamsa glè mhath cò ris a bha e coltach a' feuchainn ri port a chluich am Baile Òidean, agus na daoine a bha ag ràdh gun robh iad dìreach a' feuchainn ri do chumail sìos, 's gan toirt gur e obair an t-àite a bh' ann, agus chan èist gan toirt a dhol sam bith, 's bha iad a' feuchainn ri chur às, a chumail sìos, gad chumail sìos. Nise, tha an taigh seo, Taigh Dhonnchaidh, agus thug Donnchadh, duine tàlantach a bh' ann an Donnchadh, 's e duine math a bh' ann. Duine còir, thug e an taigh a bha seo dhan an sgìre-sa. Agus saoilidh mise gun deach rud uabhasach math a dhèanamh leis an sgìre, ris an taigh-sa a dhèanamh mar a tha. All right. We're going to stop walking when we reach. Yes, uh-huh. And we're going to carry on playing. Yeah, uh-huh. Till we Until we reach the end of this part. Yes. Yeah. We were just sort of going along like this, you know, and I was singing the tune at, like, the speed we play it. Aye. So I'm just really hoping that I've got it right. But if we're there soon, well, we'll just be all right. They're in napkins. They're actually folded somewhere. The girls were working on them this morning. Well done. It looks wonderful. It looks absolutely great. It looks very good. Thank you. You're a star. It looks, I'm really pleased. Yes. That looks. Because at 4 o'clock the speeches start, so we're running tight now. We're just about to perform the official opening with the key being handed over to Donna. This is an event which has all sorts of significance for the community of Ness, for the whole spirit of renaissance and energy that is in so many of these communities now, and which recognise that the strength of Gaeltacht communities lies in what is different, what is distinctive, what is culturally unique. There's no future in being like everyone else. The future is in emphasising the strengths which are here in places like Ness. It's about passing all of this on to people who are much younger. So the symbolism of passing on the key to Donna, to someone from the young generation in Ness, again, it's an act of symbolism which I am very, very privileged to perform. Yep. Tapadh leibh airson an iuchair seo, às leth chlann na sgìre Nis. Thank you for this key on behalf of the children of Ness. I'm sure ensure that children for generations to come will love and learn from the song and music an Taigh Dhonnchaidh. Tha Taigh Dhonnchaidh a-nis fosgailte dhan chlann an sgìre Nis. A' chiad latha bha guitar, leasan guitar a' dol ann agus chaidh mi fhìn sìos còmhla ri Angela agus Eilidh, an nighean as sine san àrna fhìn, agus bha mi ag ràdh riutha gun robh iad a' dol a dh'ionnsachadh beagan dhen a' ghuitar. Cha mhòr nach robh iad a' leum dhachaigh mar a chòrd an rud a bh' ann riutha. Tha mi a' smaoineachadh gur e rud feumail a th' ann dhan sgìre, gu h-àraid dhan a' chlann. That's basically it. Whoa! Try and use your fingers to stop it slipping down that way. So if you feel the bow slipping down that way, just try and stop it with your fingers by pulling back up. It's quite... Hang on, I'll show you, like, this is, you're basically wanting something like this. Tha mi airson gun dèan iad rud sam bith a tha dol, ged a 's e spòrs no ceòl no bàrdachd no dràma no, agus gun fhosgail an inntinn aca rud beag agus gum bi rudeigin eile aca anns am beatha aca air a dh'fhàgas iad seo. Bidh mi ag ràdh ri Iain, nuair a dh'èireas an clann suas, uill, tha fhios agam gu bheil e a' dol dh'fhalbh, 's dòcha nach eil, ach tha mi a' creidsinn gum falbh a' mhòr-chuid aca agus gum falbh mi fhìn an latha sin cuideachd. Agus bidh mi a' gabhail feagal bho àm gu àm. 'S e corra uair a bhios na beachdan sin agam, ach aig an àm-sa, tha mi toilichte a bhith seo, tha mi toilichte gu bheil teaghlach òg agam, 's gu bheil sinn an sàs anns na rudan a tha sinn a' feuchainn ri cumail a' dol le croitearachd 's a' mhòine 's am feur, 's a' gabhail na cuairtean a tha sin, 's ag innse dhaibh beagan mu dheidhinn an àite às a bheil iad agus na daoine aca fhèin. participation in the carnival started about 3 years ago, and as I see it, there's two or three things I like about the carnival. One is that we're trying to raise money for a good cause. We're trying to get a park, our very first park here in Lewis, in Ness, I mean. And each summer we make money from the carnival for that purpose. But also, it's an incredibly fun day out. Everyone has a lovely time, and somehow, amazingly, the weather's always good. Whoa, lean back now. That's it. Well done. Woo! There's this special thing that happens when you get kids lining up in the queue for the pony ride, because these are often wee kids who've never been on a horse in their life. And I get this feeling inside of me, which is every single kid must have a ride and must have a nice ride. So, you know, it's a labour of love. Oh, better watch not crash into Ellie. He's quite excited by the digger. Buttons! Come on, sweetie. That's my boy. I have given them the glory that they gave me, that they may be one as we are one. I in them and you in me. May they be brought to complete unity, and let the world know that you sent me and have loved them even as you have loved me. The word of the Lord. To look for the good in one another, rather than condemning their different customs and different opinions. And you know, we don't need to wait to bring this about. We don't need to wait for the church organisations to get together and to have formal church unity. This is something which we can all start now. And all I want you to do is to turn to your neighbours and shake their hands, greet them. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be among you and remain with you always. Amen. rest. Will you stay here? I have been in a few situations where my culture has clashed with the culture that was here when I came, and I handled that in my own way, which is Californian and upfront and outspoken. Some outsiders sometimes talk to me about not feeling very well received. And I've never felt that way here. I feel as if people are open and interested, and they may not agree with me in some of my stances, but I've never felt, you know, any anti-Americanism or anti-outsider. Tha mise air a bhith ann an Nis agus tha mo thogail ann. Ged a ghabh mi às an eilean, ged a bha mi ag obair, chaidh mi uair no dhà gu ceàrnaidh eile dhen t-saoghal. Chan eil àite ann as fheàrr leamsa an-diugh na bhith a' fuireach an seo. Agus tha mi an dòchas gum bi obair gu leòr ann. Chan ann a-mhàin dhomh fhìn ach le cineal a' tighinn às ar dèidh, a chumas daoine às an àite seo. 'S e Aonadh a th' ann am Breabadairean, 's iad a bha mar mheadhan air an executive. 'S iad a bha mar mheadhan air smaoineachadh air, tha, gum biodh àite againne, tha againn fhìn son club a dhèanamh, snàth son obair. Nise, saoilidh mise gun e idea glè mhath a bha sin, air sgàth a' bruidhinn ri feadhainn a bha an sàs anns a' ghnìomhachas bliadhnaichean ron a sin, bha iad ag ràdh a-riamh gun robh na muilnean, gur e sin am facal bu mhiosa, na muilnean, gun tòisicheadh na Breabadairean air a' phroduction aca fhèin. Is mar a tha suas ri seachdain, an uair sin seachdain, fhuair mise fios bhon a' mhuilinn a bha a' cur a-mach na h-aonantan, ag ràdh gun robh air innse dhaibh gun robh mise, gun robh mi an dèidh airgead a chur dhan a' mhuilinn ùr, agus nach b' urrainn dhaibh an t-aonant a ghabhail. Cha robh cùisean dòigheil, bha na Breabadairean roinnte, agus thàinig sgaradh, anns an aonadh aca gu h-àraid, thàinig sgaradh an daoine a bha, nach robh dragh aca dè thachradh dha na Breabadairean a bha air a' bheairt chaol. Tha e duilich gu dearbh, 's dòcha gun robh daoine a' smaoineachadh gun robh mise a' feuchainn ri rud a chur orra an aghaidh an toil. Ach nuair a bha mise a' coimhead ri cùisean fo thaobh eadar-dhealaichte, gum bu chòir dhuinn a bhith ann an àite gum b' urrainn dhuinn tabhairt air na daoine a bha a' ceannach a' chlò, rud a bha iadsan ag iarraidh, cha b' e rud a bha sinne a' feuchainn ri thoirt dhaibh an aghaidh an toil. Bha seo a' tarraing beagan de thrèan-chèile aig amannan, agus bha feadhainn aca gun robh, 's dòcha, Breabadairean nach robh iad air an aon ràmh mar gum biodh, gun robh iad a' faicinn cùisean eadar-dhealaichte. Tha sin nàdarrach gu leòr. Tha mi duilich a-nis nach do sheas na Breabadairean gualainn ri gualainn. Is ann a bha sinn an dèidh sin a dhèanamh, bhiodh muileann againn dhuinn fhìn. Ach chaill na Breabadairean, chaill iad an inntinn dhan a h-uile càil a bha seo, agus tha mise a' tuigsinn cionn 's a chaill iad e, cha can tu riamh, 's e, nach fhaigheadh iad beat up, is mun dèanadh iad, mun tigeadh iad an taobh, is mun dèanadh rud a bha iad ag iarraidh orra. Agus 's ann bu chòir dhan a h-uile càil a bhith ag obrachadh an taobh eile. 'S e am Breabadair aig an robh an cumhachd, mura biodh e, cha bhiodh clò idir ann, cha bhiodh stamp ann. 'S cha b' urrainn dhaibh a dhèanamh às na muilnean. Feumaidh e a bhith air a dhèanamh a-muigh aig an taigh. de bhogha a' mhuilinn a bha seo, cha b' ann gu càil a chlann, nam miannachadh càil a chlann a dhèanamh air a bha mi, ach gun robh mi a' faicinn mar a bha cùisean a' tionndadh nach robh cus de, bha sin air ar mealladh, nach robh cus againn b' urrainn dèanamh mu dheidhinn dè mar a bhiodh cùisean leinn. Mi fhìn, chan nì mise clò gu bràth tuilleadh. Tha mise fortanach, tha obair eile agam gun fhaod mi, ach tha mi duilich dhan daoine a bha fiù fad am beatha, agus a tha cho ioma-ghnìomhach is a bha seo a' dol, agus nach eil dòchas acasan a-nis càil fhaighinn. Tha daoine air a dhol a thòiseachadh son ceudan bhliadhnaichean a dh'fheadhainn a dh'fhuigeadh. Agus tha e an àirde agamsa a-nis a h-uile bliadhna, tha, mus tèid ann, sgrìobhadh chun Oifis na h-Alba, son cead fhaighinn, son dà mhìle beathach a thoirt chun an eilein a tha sin. An ann sibh a bhith a' dol tìr? Ha? Thug thu a-mach rud a bha siud? Thug, bha mi fhìn is an duine. Oi, Dhia, chan fhaigh thusa bòrd gu bràth. Chan eil duine suas gu duine ud a bhith agad a-nis. 'S e beehive huts a chanas iad riutha. Am bochag às a bheil mise a' cadal, tha ceathramhan ann. Agus tha sinn air a bhith còmhla anns a' bhochag sin, na ceathramhan, bho 11 bliadhna. So tha sinn fhèin ag innse an ciall a th' aig a h-uile duine againn ris an eilean. Chan urrainn dhòmhsa innse, chan urrainn dhomh innse dè th' ann, tha e duilich. Tha e duilich innse dè th' ann, tha grèim air choreigin aig an eilean a tha seo. Bidh sinn ag èirigh a h-uile latha mu 7 uairean, bidh sinn a' tionndadh ag obair, ma-thà. Agus tha ag obair fad an latha. Bidh ag obair uairean gu 10 uairean a dh'oidhche, gum bi dorchadas dhachaigh. Tha sinn ag obair sia latha san t-seachdain, ach chan eil sinn ag obair uair sam bith air an t-Sàbaid. Tha againn air a bhith bùrn, mòine, biadh, rudan a thig am mullach nan taighean son a-mach dìonach, agus iomadach rud eile. Chan eil càil, sinn a' fàgail càil air an eilean bho bhliadhna gu bliadhna, chan eil fhios againn am bi ann, no sinn ann an taca. So tha againn ris a h-uile càil a thoirt leinn. A' chunnart as motha a th' agad, sin an eadan. Eadan a' cheann, ma sheasas tu a' teachd is do dh'fhalbh leat, is do thuit thu sìos a' chreig. Tha àiteachan ann far am bi thu fos do cheann le ròpa. Agus feumaidh creideamh mòr a bhith agad anns an duine fos do cheann. M' athair an dèidh a bhith a' dol ann, bha e còrr air 30 bliadhna, 's mo sheanair a' dol ann, daoine a bhuineas dhomh, 's mo sheanair an dèidh a bhith a' dol ann chun a' cheud bliadhna. 'S chan fhaod sinn seo a chall. Ma chailleas sinn na rudan sin, tha sinn a' call, mar a chanas sinn, your identity. Agus tha e minic a' toirt dhòmhsa a bhith a' dol chun an eilein a tha seo. I don't know. Tha daoine ag iarraidh gugan ormsa, orders, agus nuair a thèid sinn dhachaigh, tha sinn dìreach a' gearradh am pìle na 10. Agus tha tòrr sàs againn mu shon. Tha iad a' dol fad an t-saoghail. Astràilia, Canada, New Zealand, Ameireagaidh. Far a bheil Nisich, no Leòdhasaich, bidh iad ag iarraidh gugan. tuireadh uabhasach dòigheil, 's bha a h-uile càil math, 's bha an tìde uabhasach math. Agus bha mi nas faide bliadhna na bha mi fhìn, grunn bhliadhnaichean. Tha mi a' faighinn air falbh bhon a h-uile càil, bhon obair, tha mi relaxed, tha e a' còrdadh rium math dha-rìribh. Tha an tradition a cheart cho làidir an-diugh 's a bha. Tha mi a' creidsinn sna bliadhnaichean a chaidh seachad gun robh iad a' dol anns an adhbhar gum feumadh iad a dhol ann son am biadh, rud a dh'itheadh iad. Chan eil sin mar sin an-diugh, ach 's e am biadh as fheàrr, a' chuid as motha dhen ithe, am biadh bho dhearg aca, 's e guga. Thugainn leamsa 's John Cabhag, 's thèid sinn thairis a-null. Eilean uasal na Gàidhlig, air ar n-àrach nar clainn, tìr nan trèanar is calm, choisinn anam am measg Gall, 's thèid sinn còmhla gu Leannain, tìr a' rànaich a-null. Chì thu an ùir, chì thu mòinteach, chì thu bòinne mun cuairt, chì thu cnuic ghlas is leòdan, air am beòlach seinn uair, chì thu machraichean còmhnard, 's tha gu leòr dhiubh air tuath, ann an Nis, àite as bòidhche, 's thog thu òg ann mi suas. Nuair a thig sèimheachd an t-samhraidh. Having problems with your herbaceous border? The Beechgrove Garden team are here to help in just a moment on BBC Two Scotland. Bidh ceòl, bidh gach neòinean is flùran ri dùsgadh na. Dol dhan eaglais air an t-Sàbaid is a' chleachd, ach gun teagamh tha an latha fhathast sònraichte sàmhach ann am beatha mhuinntir Leòdhais is na Hearadh. 'S e an t-eagal a th' air cuid bhon a h-uile ceàrn den choimhearsnachd gun atharraich siubhal adhair sin, gun tèid impidh a chur air daoine a bhith ag obair air an t-Sàbaid, no gun tionndaidh a' mhòr-chuid air falbh o bhith a' gleidheadh na Sàbaid mar bu chòir. An t-Sàbaid gu bhith dìreach mar latha sam bith eile. Agus aon uair 's gum bris an t-Sàbaid, tha thu a' dol a bhriseadh tòrr a bharrachd na Sàbaid. Bidh an Cruthaighear ag èigheachd dhuinn, 's tha iad uile ceangailte ri chèile. Bidh daoine a' smaoineachadh nach eil, ach tha. Tha mar gum biodh grèig againn eadar sreang. Ma ghearras tu an t-sreang an àite sam bith, 's an aon ghrèig a thoirt air falbh, tha na grèigean uile air falbh. Ach tha gu leòr toilichte gu bheil seirbheis àrd-Sàbaid a' tòiseachadh. Bho Dhidòmhnaich sa tighinn, bidh Loganair a' siubhal gu Steòrnabhagh 's air ais à Dùn Èideann is Inbhir Nis. An ath Shàbaid bidh British Midland a' sgèith à Dùn Èideann. Tha na companaidhean an dùil gum bi iarrtas gu leòr ann airson an t-seirbheis Sàbaid a chiallaicheas gun soirbhich leotha. Loganair has been involved in air services in the Western Isles for many years, more than a quarter of a century in fact, and we've been very aware of a growing level of inquiry about Sunday services over the years, and we thought it was time to introduce new services. 'S e am poileasaidh a th' againn nar companaidh, 's e gum bi am portail fosgailte ma tha fear dha na h-airlines ag iarraidh tighinn a-steach. A-nis, bhiodh e gu math neònach mura fosgladh sinn Steòrnabhagh mas do dh'fhosgail Kirkwall air Latha na Sàbaid no Sumburgh air Latha na Sàbaid. Agus chùm sinn ris a' phoileasaidh, is dòcha gu bheil e a bhith mì-laghail gun fosgladh. Tha cathraiche Comataidh Comhdhail Chomhairle nan Eilean Siar airson siubhal-adhair air an t-Sàbaid, ach cha robh ach dithis no triùir de bhuill eile còmhla ris nuair a chnuasaich a' chomhairle a' chùis. Bha a' mhòr-chuid an aghaidh siubhal Latha na Sàbaid, ach chan eil teagamh aig Tormod Dòmhnallach gu bheil e riatanach dha na h-eileanan. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil feum mhòr air cothrom a bhith ann siubhal air ais 's air adhart às an eilean air an t-Sàbaid airson adhbhar tròcair. Agus 's e sin beachd a th' agamsa gu math làidir, air a bhith agam bho chionn iomadach bliadhna, bhon bha suidheachadh againn nar teaghlach fhìn far an robh droch fheum againn air seirbheis dhen t-seòrsa sin agus a tha a' tachairt gach dàrnachadh seachdain anns na h-eileanan far a bheil daoine air an leòn no fàs bochd, agus nach eil e comasach dhaibh fhèin no 's dòcha na dlùth-chàirdean aca a bhith a' siubhal air ais 's air adhart thairis air a' chuan. Tha seirbheis slàinte nan Eilean Siar gu mòr an crochadh air tìr-mòr, le euslaintich a' frithealadh ospadal an sin agus luchd-leighis a' tighinn dha na h-eileanan air chuairtean-obrach. Mar sin, ged a tha seirbheis èiginn ann, tha dotairean den bheachd gur ann a nì plèanaichean àbhaisteach air an t-Sàbaid fìor fheum do shlàinte na coimhearsnachd. Tha duilgheadasan mòr againn a' tàladh dhaoine a dh'obair dha na h-Eileanan an Iar, chan e a-mhàin mar dhoctairean ach banaltraman, occupational therapists, physiotherapists, pharmacists, fiaclairean is mar sin air adhart. Le cothrom siubhail seachd latha san t-seachdain, cha bhi an àite buileach cho iomallach agus 's dòcha gum bi e nas fhasa dhuinn daoine a thàladh a dh'obair dha na h-eileanan, ma bhios e furasta dhaibh a bhith air ais 's air adhart aig deireadh-seachdain. Tha ùidhean mòra mar Woolworths air a ràdh nach eil dùil aca fosgladh air an t-Sàbaid ri linn siubhal-adhair. A dh'aindeoin sin, tha buill Pàrlamaid nan Eilean a' feuchainn ris an lagh a cheannachadh, gus nach tèid aig companaidh sam bith toirt air an luchd-obrach a bhith ag obair air an t-Sàbaid. Dh'fhaodadh plèanaichean Sàbaid cothrom cosnaidh a bharrachd a thoirt dhan fhear-gnothaich-sa aig a bheil garaids agus a bhios a' tairgsinn chàraichean màl do luchd-turais. Ach chan eil e an dùil obair air an t-Sàbaid. Bhiodh sin an aghaidh a chreideimh agus is toil leis aon latha a bhith saor aige san t-seachdain. Tha sinne shuas seo, bha sinne, bha an-còmhnaidh Latha na Sàbaid dùinte agus bha Latha na Sàbaid quiet. Tha Latha na Sàbaid, tha e snog a bhith mar sin. Tha e even gu robh sin anns a' Bhìoball, gum bu chòir daoine gabhail latha san t-seachdain dheth. Agus ma tha iad ag ràdh cuideachd mu dheidhinn an economy, chan eil iad a' dèanamh càil dhan economy. Tha sinn really ag iarraidh obair shuas seo tron t-seachdain, chan ann Latha na Sàbaid. Mar a tha an arranach a bha bhòrd an sia latha, bu chòir dhuinn obair san t-seachdain. Chan eil an t-Sàbaid buileach glèidhte mar a mhiannaicheadh an eaglais anns na h-eileanan. Chithear daoine a' dèanamh rudan nach biodh ceadaichte a rèir tuigse na h-eaglais air teagasg Dhè. Ach is coltach gu bheil siubhal-adhair na bhuille bàis air a' chùis dhaibhsan as daingeann mu dhìon na Sàbaid. Tha Bòrd Turasachd nan Eilean air brath a chur a-mach gu bheil iad an aghaidh seirbheis-adhair Sàbaid. Chuir sin an fhearg air an tè a tha a' ruith taigh-òsta Dhùn Bhrèis, aon àite far am faigh daoine biadh is deoch gu poblach air an t-Sàbaid. I think it's most likely going to be a storm in a teacup. Once it's started, it'll just be accepted. And I really feel that the cultural and the religious aspect are so deep in Lewis and Harris that the fact that we have Sunday transport really won't change much at all. But it will give everyone the freedom of choice. Anns na Hearadh, mar na h-eileanan air fad, tha an sluagh a' crìonadh, an economy cugallach, agus tha feum air brosnachadh de sheòrsa. Canaidh cuid gur e siubhal-adhair Sàbaid am freagairt. Ach tha beachd ann cuideachd gum faodadh e barrachd cron a dhèanamh, oir chan e creideamh a-mhàin a dh'fhuilingeas ma dh'fhalbhas fois na Sàbaid. Tha e a' dol a dhèanamh cron air dòigh-beatha dhaoine, agus tha e a' dol a dhèanamh call air economy na sgìre, saoilidh mi, an càr turasachd gu h-àraidh, agus cuideachd an càr na gnìomhachasan beaga. A chionn tha na gnìomhachasan beaga sin an-dràsta 's dòcha gur e teaghlach a tha gan obrachadh, agus tha latha dheth aca. Ma dh'fheumas iadsan a bhith ag obair air an t-Sàbaid, feumaidh iad daoine eile fhastadh. Tha e coltach gu bheil luchd-dìon na Sàbaid a' dol a thogail fianais aig Port-adhair Steòrnabhaigh Didòmhnaich, a' chiad latha den t-seirbheis-adhair ùr. Ach a rèir aithris, tha fear a tha gu math fada airson seirbheis na Sàbaid an dùil fàilte a chur air a' chiad phlèan a' giùlan plachards le na faclan "Taing do Dhia". Mar a tha sinn a' cluinntinn, tha beachdan eadar-dhealaichte làidir anns na h-eileanan mu sheirbheis-adhair na Sàbaid. Thug sinn an cothrom do chuid de dh'eileanaich an smuaintean a chlàradh airson a' phrògraim-sa. mi a' smaoineachadh far an t-seirbheis a' tòiseachadh, gun robh iad a' toirt, tha iad a' dèanamh feum do dhaoine, agus far an dòigh dhaibh air faighinn dhachaigh bhon tìr-mhòr seachd latha san t-seachdain, no gheibh iad air falbh à seo cuideachd seachd latha san t-seachdain, no àite mar an-dràsta, chan eil fhios ach sia. Ach a bharrachd air an t-seirbheis a bhith ann seachd latha san t-seachdain, 's e cho saor 's a tha e gu bhith. Agus tha sin a' dol a chantainn tòrr, nam bheachd-sa co-dhiù, 's ann a tha daoine a-steach dhan an eilean. Tha sinn a' cluinntinn gu bheil daoine na aghaidh, ach an dèidh sin, chan eil mi a' cluinntinn na daoine sin ag ràdh càil mu dheidhinn daoine a bhith ag òl seachd latha san t-seachdain ann an Steòrnabhagh. Agus tha mi a' smaoineachadh nam bheachd fhìn co-dhiù, gun robh tòrr nas miosa do dhaoine a bhith ag òl air Latha Sàbaid na tha a bhith a' faighinn air ais air adhart san eilean. Firma Tower, cross runway 36. Chan eil mise a' smaoineachadh gu bheil an suidheachadh dubh is geal a thaobh na h-itealain a bhith a' tighinn an seo idir. Tha mi a' faireachdainn gu bheil mòran dhaoine ann an coimhearsnachdan gam dhèanamh mòran dragh. Tha mi cuideachd dhen a' bheachd gur e sin aon de na rudan a tha fhathast againn, ge bith dè cho fada 's a bhios againn. Comas aig daoine a bhith a' beachdachadh air dè na rudan a tha a' cur dragh air na nàbaidhean a tha sa choimhearsnachd aca. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine a' faicinn Là na Sàbaid mar rudeigin a tha a' ciallachadh fèin-aithne. Tha e annasach na tha de dh'òigridh a' faireachdainn gum bu chaomh leothasan cumail an t-Sàbaid mar a tha. Tha mi air tòrr argamaidean a chluinntinn a thaobh saorsa a gheibheadh daoine nam faigheadh iad cothrom falbh air plèan agus a thaobh an t-Sàbaid a chumail airson na coimhearsnachdan a chumail làidir. Tha mi a' smaoineachadh aig deireadh gnothaich gur ann aig gach neach a tha an taghadh sin ri dhèanamh. Ma thig itealan a-steach air an t-Sàbaid, tha sin a' dol a dh'atharrachadh dòigh-beatha muinntir an eilein, dòigh-beatha an eilein. Agus tha an t-Sàbaid dhòmhsa ceart le pàirt dhar dualchas, dhar cultar, ris a' chànan Gàidhlig, agus 's e iomadach rud eile luachmhor a dh'fhàg ar sinnsearan againn. Agus cha bu chaomh leamsa air dòigh sam bith gun deach sin atharrachadh. Tha Loganair airson seirbheis a thoirt seachad aig an deireadh-seachdain, gur e freagairt dhan a sin, a tha a' tighinn a-steach ann am coidhche Shathairn, agus falbh ann am coidhche Shathairn, agus cho tràth 's a thogras iad madainn Diluain. Cha deach faighneachd do mhuinntir an eilein an robh iad ag iarraidh seo no nach robh, agus saoilidh mise gur e sin an dòigh cheàrr a dhol timcheall air. Cha robh connspaid sam bith mu dheidhinn an toiseach, ach chaidh dìreach a chantainn, uill, tha sinn a' dol a chur an rèite seo ann, agus tha sin cho ceàrr 's a ghabhas. Take off and turn, Bruce, Foxtrot Kilo. 18140 degrees, 10 knots. Tha mi a' creidsinn gur e an teagamh a th' ann am maighdeann-sa, dè an atharrachadh a tha air an t-Sàbaid air an robh mi eòlach bho m' òige. 'S e an duine a thàinig an aois agamsa ag iarraidh cus atharrachadh na dhòigh-beatha. Ma bhruidhneas mi gu pearsanta a thaobh dè bhiodh math mu dheidhinn, 's e suidheachadh sa bheil mi fhìn, leis an teaghlach agam gu lèir air tìr-mòr, agus nan tigeadh èiginn sam bith, far am bithinn a' smaoineachadh gun dèanadh mise a bhith còmhla riutha, gun dèanadh e feum dhaibh, cha deil teagamh sam bith nam mhaighdeann-sa nach siùbhlainn air an t-Sàbaid no mun a' ghoireas ann. Agus nan tachradh e leam fhìn, bhiodh iadsan, tha mi a' creidsinn, a' lùigeadh gum faigheadh iad dhachaigh air an t-Sàbaid nam b' urrainn dhaibh. Tha mi cinnteach gu bheil tòrr dhaoine dhen an aon bheachd rium. Chan eil mise ag iarraidh siubhal air aiseag no air itealan air an t-Sàbaid. Chan eil càil a dhùil agam a dhèanamh mun tig èiginn orm. Tha mi a' smaoineachadh gur e rud math a th' ann na h-itealain a bhith a' tòiseachadh a' tighinn 's a' falbh Là na Sàbaid, oir anns an latha sa bheil sinn beò, bu chòir an roghainn 's an cothrom a bhith aig daoine an cleachdadh mar a tha iad airson sin a dhèanamh, agus mura h-eil, cha leig iad a leas, ach bu chòir an cothrom a bhith ann airson na daoine a tha airson sin a dhèanamh. Nam bheachd-sa, chan eil mise a' faicinn eadar-dhealachadh sam bith eadar a bhith a' siubhal ann an càraichean no a bhith a' siubhal ann an itealan no ann am bàta-aiseig. Air latha sam bith dhen t-seachdain, 's e siubhal a bhith a' siubhal ge bith ciamar a tha thu ga dhèanamh. Ann an Loch nam Madadh, tha bàta-aiseig a' tighinn 's a' falbh, chan eil daoine mothachail dhan a seo idir, agus tha mi a' smaoineachadh gum bi an aon rud an seo, gum falbh an itealan 's gun tig e 's cha bhi daoine mothachail gu bheil e fiù 's a' tighinn. Sin e mi. Sin e am biothan. Hù. Dè tha e a' dèanamh? Chan eil mi fhìn toilichte idir mu dheidhinn na h-itealain seo a bhith a' tòiseachadh Là na Sàbaid. Tha mi a' smaoineachadh gur e nì eagalach a th' ann dhan eilean. 'S e prìomh adhbhar a th' agamsa airson a bhith na aghaidh, gu bheil e a' dol an aghaidh a h-uile càil a tha Tighearna Dia oirnn a dhèanamh, 's tha e fhèin air ar beannachadh cho mòr suas chun an seo, agus tha e ag innse dhuinn gun toir e urram dhaibhsan a bheir urram dhàsan. Agus ma tha sinn a' dol a thionndadh bhon a sin, a bheil sinn a' dol a thionndadh bhuainne? Dè tha gar fàgail eadar-dhealaichte mar àite, carson a tha daoine a' tighinn an seo, chan eil mòran eadar-dhealaichte mar fhèin ach gu bheil sinn a' cumail Là na Sàbaid. Nuair a bha sinne a' fàs suas, cha robh eagal ort gum biodh càil a' dol Là na Sàbaid, cha robh fiù 's ceist ann gum biodh sin a' tachairt. Ach mar a tha mo chlann-sa a' fàs suas, 's dòcha gum bi iad airson a dhol an sàs ann an rudan, agus 's dòcha an uair sin gum faigh sinn a-mach gu bheil iad a' dèanamh rudan Là na Sàbaid. Feumaidh sinn an uair sin ar clann a chumail bhon a h-uile càil a th' ann, air sgàth 's gu bheil sinne dhen a' bheachd gum bu chòir dhuinn urram a thoirt do Dhia 's nach ann do dhuine. Mu 200 mìle a tuath air na h-Eileanan an Iar, tha muinntir nan Eilean Fàro gu math cleachdte ri siubhal-adhair air an t-Sàbaid. Ach a rèir choltais, chan eil sin air cron a dhèanamh air an urram a th' aca dhan t-Sàbaid. Car coltach ris na h-Eileanan an Iar, tha na h-Eileanan Fàro fada o thìr-mòr. Tha an 50 mìle duine a' fuireach annta sgaipte air feadh nan eilean. Cuideachd tha na daoine creidmheach, le naoi às gach deichnear nam ball de dh'Eaglais Chrìosdail. Eg haldi at tað verður. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil Crìosdaidheachd air a dheagh bhrosnachadh air an eilean seo, agus tha e a' co-obrachadh math againn le bailtean eile agus coitheanalan eile. Agus mar a tha mise ga fhaicinn, tha daoine a' saoilsinn gu bheil gnothaichean dòigheil an seo. Er gott her. Seo sealladh a chì sinn a dh'aithghearr anns na h-Eileanan an Iar. Plèana a' laighe air an t-Sàbaid. Tha seo air a bhith a' tachairt anns na h-Eileanan Fàro fad 30 bliadhna. Ged a tha na daoine dìoghaidh, cha robh gearan mòr sam bith ann nuair a thòisich an t-seirbheis Sàbaid. Mar as àbhaist, tha dà phlèana a' tighinn an seo air an t-Sàbaid, madainn is feasgar, a' tarraing luchd-siubhail air ais 's air adhart eadar Copenhagen is tìr-mòr na Danmhairg. Tha grunn adhbharan ann carson a tha daoine a' siubhal air an t-Sàbaid. Tha e mar phàirt de bheatha na coimhearsnachd, a' toirt an cothrom do dhaoine ceangal a chumail ri tìr-mòr na Danmhairg, an dùthaich a tha gan riaghladh agus ris a bheil dlùth-chàirdeas aca. Tha e uabhasach cudromach. Tha mise air tilleadh às an Danmhairg. Bha agam ri tighinn dhachaigh airson trusadh is spadachd nan caorach, agus leis a sin, tha e air leth math an cothrom fhaighinn tilleadh air an t-Sàbaid. Tha e glè riatanach. Tha mise air turas, mar sin tha e cudromach dhòmhsa. 'S e rud glè mhath a th' ann gun urrainn dhuinn siubhal an-diugh, oir chan eil ach trì no ceithir làithean againn airson saor-làithean mus till mi gu obair. Is mar sin tha e sgoinneil. Altso, í hesum førunum, so hevur tað stóran týdning. An dreach.